Meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei hei ni aniu khang Ravguangc rui kakum kaganv gaymei, tingnei gaymei tiilou dana, kaganv gay simei tang mi tuang online ministry khou Ravguangc tuang cham kingtow dan cham khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta thuanc ku e. Asei mi tuang ministry ti hei agunna tarina khwanna bammei, kingna bammei, zaucna bammei guay, meic guayna khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam bumei tiiloumei sw kan diu tho. Kumna sei ai dui nina meic guayna khou karian chamlou dat nimei hei, Ravguangc khang nianmei tuang khat sini mak ge twmei tuang lam khou meic guayna khou kumna duina share swlou ni e. Aniu maansei khang tu nian the twna ning bammei peyna nai e. Akhang ni sei hei experience khat laatowmei nai e. Ai ruina kumlou zai kan diu ni tuang, tiki ta Ravguangc ni ningmei tuang timing khou tei guang tang khang ai nkhwan pi ganv khou alungning khou peyna kadanmei, alungning khou tingdiumei, tabui zaeng khou hei san lum tuang chwn ni twna ai ruina alungning khou pian makmei kakhan guang bammei ganv, kakhatna bammei ganv khou Ravguangc tuang its own timing, Ravguangc rui kadaw charapmei ganv khou atuang duan guay khou hei Ravguangc ruina nkhaloumei taloumei nai e. Mi tei laatowmei zaeng khou ai sei meic guayna khou mi hei kumna share swlou nimei tuang e. Aniu maansei guay ruina kahawmei, kamei ruina laa ni rappui ganv khou tei taloumei ta laa ni tuang the aniu maansei tuang lulung hei. Aniu maansei rui kahawmei laa nimei tuang ganv khou tei talou mak rau khou Ravguangc ta nian the. Ravguangc rui akhang kumlou zai the. Gay ni tuang tiki aniu guay kakhan tuang. Example khang sei maansei guay rui sa ni sa bammei hei, ata tii lungc gaylou nian the twna nang sa ning bam nuh e. Ai ta tii lungc gaylou nian the. Ramei ai service laatow nian the. Peyni nai kalam. Ramei akhang kai sam gaymei ai sw thau, atuang building kai ai sw thau nian the ki. Ravguangc rui akhang suaihiamlou nian the tw tuang. Ramei ai khiu khing gaymei, gari gaymei ai tuang tow nian the. Aniu hei ramh guayna khou nian the twna ning tuang. Tiki Ravguangc rui aniu khang tabui tuang kahawmei nai twna, Ravguangc rui aniu khang tabui tuang talou nimei nai twna aniu guay chaklou mak tuang. Aniu kading kading khou kahawmei laa nimei tei guang tang rap, guang tang rap khou laa ni tuang. Nang rui kahawmei ganv, nang laa nimei ganv khou guang tang mak rapmei ganv khou nian the. Nian the tw tuang aniu hei. Kum zaeng khou sei meic guayna khou salou nimei, Ravguangc khang nianmei tuang mak ge de. Ravguangc khang nian zat mak ge. Nang ai sei aniu lungning khou kumlou zai the gay tuang the ki, kumlou ni tuang tiki tu bammei tei kumlou ti the, kumlou zai ti the, guang tang lak nimei, Ravguangc hym ti kachan nimei nai timei zaeng atuang panty khou ne, akhang laa ni rap tam rap ai, atami ganv tei kumlou ni tuang tiki twmei ganv khou tei ata ti ta la, ata ti guang tanglou e the. Ravguangc ta amu lana, Ravguangc hym ti kachan ai lung ni tina, ai rui kahawmei ganv khou, ai rui laa nimei ganv khou rap makmei, Ravguangc tuang own timing khou, atuang panty khou hei kalam kanei kathumh, incident kanei kathumh guay Ravguangc rui akhang taloumei nai. O, ai katang tang kakhan dat lana, mi ganv khou tei Ravguangc rui akhang talou tuang khwan ni the. Ai Ravguangc ta amuhna lung ni kani pei za di the la. Mi ganv khou tei Ravguangc rui asei kaganv zay sang lana, ai rui tamhmei ningmei ti guang tang makmei, alungning tina swn thanlou khang, atuang panty hei Ravguangc tina mbuna prepare sw khang, atuang panty hei Ravguangc rui kunmei khou mbuna lung khang, ata tina preparation time, kaganv hei Ravguangc rui akhang tiilou bam tini nian bam tuang khwan de twmei katang thang ai para laatow damei peyni nai e. Sei nang zaucna bammei guay ne, nang khang tu sei nian the tw bam nuh the. Ravguangc rui akhang talou nian the, tiki nianmei tei kalam khat naina Ravguangc rui nian bam tuang kan de, nian bam tuang e de twmei tei nang kabah thay o tw tuang e. Asei zaucna bammei nunc guay ne, asei nian the tw bam lamei tuang e, lian, nian the tw bam tu ni, nang tuang panty khou nian mak ge de, nian mak ge. Kaganv tang ti makna di e. Kaganv tang e the Ravguangc rui nang khang talou puni de. Kum zaeng khou sei ni guang tang mak san, khang thayna bam o, khang thay nang khwan thayna bam o, kadaw chamei ganv khou tiilou puni de, laalou puni de twmei tei nang diu gayna, Ravguangc khou lwmmei tei tut makna nang tagut bam o twna sei katiulou nimei tuang the. Ravguangc khang nianmei khat sini mak ge. Tiki aniu ningmei khou talou makmei tei kahym tidai khang naimei tuang ni nai tina e. Asei nang tang khwan lam timei zaeng khou rui nian kum bam tini de, twna ning tuang, nang khou sa towlou nimei tuang e. Kumna ai sei meic guayna khou sa towlou ni thu John 11 tuang, 21 tuang verse na tei meic guayna khang mei khou ta ai rui para swna lau nimei kiu. John chapter 11 verse 21 khou mi hei Mary le Martha ruina Lazarus kapu ning theina bammei ganv khou, theihmei tuang incident khou tei Jisu Khrista ta kamei rui sa kamei tuang context tei e. Mi tuang exact lakang tei samei tiki Martha kane Mary ne, Martha rui ne suai makna Jisu Khrista nang nian the twna sa tuang e, tw tuang e. Nang bam khwan ni the, nang guang zai khwan ni the. Apu ning Lazarus hei thei lak ni tuang e tw tuang the. John 11 tuang 21 tei amei gayna khang pa palou ni e. Martha rui ni Lazarus theihmei nungc tei hei tei kumna samei kan e, kum sa e. Poubauhmei, nang bam tu khwan ni thei, se. Poubauhmei, nang bam tu khwan ni thei, apu ning, samei tu Lazarus hei thei lak ni tuang e. Martha rui samei tei, Ravguangc le, Lazarus asei nawna bammei, thei kanina bammei khou tei nang guang zay the thu, nang guang nian ti khou rui Lazarus hei thei tuang e. Lazarus thei kamei tei Jisu Khrista guang nian tina e ti tuang e. Tiki mi tei khat sini nian mak ge twmei tuang, nian tu ramei tiki Ravguangc hym ti dai khang Lazarus ni thei tuang de twmei kabangc khou zauc kei the aniu how puni. Kamei rui kum sa e, nang guang nian tina, nang guang nian tina the. Martha rui sa mak ge tiki sa kalung ni khou ning bammei tuang, sa bammei tuang laa kang ti mi sa tuang e. Poubauhmei, nang bam tuang khwan ni thei, thei lak ni tuang e twna samei tei, nang guang zay the thu, nang guang nian ti khou rui Lazarus thei tuang e ti tuang e. Martha rui samei, nang guang nian the, guang zay the, thei lak ni tuang e twmei tuang lat re tuang e Martha rui samei tei. Verse 21 khou, 21 khou palou khou, Martha rui Jisu khou sa the, Poubauhmei, nang bam tu khwan ni thei, apu ning Lazarus hei thei lak ni tuang e. Tiki ntaw thu, tiki ntaw ni nang rui neimei Ravguangc rui tiilou puni de twmei ai thay e. Mary ram lwm, ntaw ni nang nei tei Ravguangc ni taanv dai talou puni de twmei ai lwm de tu e. Nang pu ning ringcthau dat puni de. Jisu Khrista rui samei, nang pu ning ringcthau dat puni de twna Jisu rui kakhou sa ti khou, Jisu rui na thu Martha khou samei, Lazarus thei ni bammei tei suaimei ringcthau dat puni de twmei sa tuang. Tiki Mary rui na u thang, Ravguangc Jisu Khrista lwmloumei nunc guay ta rapture sw kumei nungc ringcthau de nimei lam khou Martha rui kamei ning kan tuang. Nang pu ning ringcthau dat puni de twna Jisu rui kakhou sa ti khou, nkhamhpui nungc, verse 24 khou tei, nkhamhpui nungc theihmei guay ringcthau dat pw khou kiu, ringcthau dat puni twmei ai thay e twna Martha rui sa the. Jisu rui samei twmei tuang rapture khou ringcthaumei ta ramei, asei Lazarus tei ringcthaulou puni de. Ai mi nungc tei guang mak bam khwan, guang nian bam khwan sini, ai guang nianmei a kalam nai twna Ravguangc hym ti dai khang Lazarus hei thei tuang de, kamei ringcthau dat puni de ti tuang e. Verse 25 khou tei kumna kamei dinclou the. Asei Lazarus ta Jisu Khrista rui na guang nian khou rui maansei guay rui ningna bammei, Martha rui tam, kakhanna bammei, Jisu nang guang nian ti khou rui akaina, apu ning Lazarus hei thei tuang de twna maansei guay rui ni ning the, maansei guay rui ni lwm the, Martha rui nganvna lwm the. Tiki mi tei tabui zaeng khou thei tuang the, Poubauhmei Jisu Khrista ringcthau datmei, kakhou lwmmei nunc ringcthau dat puni twmei tei lianlou khang Lazarus tei tithei tuang de ti tuang e. Ravguangc hym khang Lazarus tei tithei tuang de twmei meic gayna aniu kakhatlou khwan nai e. Sei nang tuang atuang panty khou nian the tw bammei tei, Jisu guang nian ti khou rui Lazarus hei thei tuang de, Martha rui kakhanhmei. Tiki twmei khou tei katuang Ravguangc tuang purpose, Lazarus ti hei tithei lana, ti ringcthaulou dat khang Jisu tuang miracle hei meic guay nunc khou katalou khang Lazarus tei tithei tuang de twmei thay mak tuang. Verse 25 khou kum sa e, khoutei Jisu rui kakhou sa the, ringcthau datmei khatni ringhmei kiu ai the si. Ringcthau datmei khatni ringhmei kiu ai the, akhou lwmpuimei tei kamei thei sini ring dat puni e. Kamei thei sini ring dat puni de. Asei Lazarus hei kamei theina bam e. Kummei tiki sei kamei Ravguangc tuang miracles khou rui kamei ringcthau dat kan e. Jisu Khrista khou lwmloumei nunc guay ne Lazarus na theina ringcthau dat kanmei kum, neih khat tingkauh khou suai makna Pu Ravguangc ta ariu khang kamei ringcthau dat puni twmei tuang miracles, mi tuang para hei tiilou khang Lazarus ta tithei tuang e, Lazarus thei tuang e twmei meic guayna khou kum salou nimei tuang e. Kumna mi tuang events, mi tuang thow duak rui dinhmei thu, Ravguangc hei, Ravguangc Nac Mpouh Jisu Khrista hei theihmei ta tiring ngammeipu e twmei tuang power khat lianlou tuang e, Lazarus ta titheiloumei hei. Hei tangv khou rui na, kumna ndauh tuang pumc, mi hei neih khat kasuai makna ringcthau dat puni, mi kiu lwmloumei nunc guay ta tingkauh thangc rapture sw kumei ganv khou, sei Lazarus ringcthaumei kum nangniw ni ringcthau dat puni de twmei tuang para tei tiilou khang, Jisu Khrista rui miracle talou khang mi Lazarus ta tithei tuang e. First Thessalonians 4 tuang 16 khou zauc the. Poubauhmei Jisu Khrista rui nang khamhpui nungc, mi tuang raptures, lwmloumei nunc guay ta laa khang keymei ganv khou kamei rui benggun muan puni. Benggun muanmei ganv khou aniu khang suang lwmlouna thei rey kamei guay ta ringcthau rey puni, mi tangv khou aniu lwmloumei nunc guay hei aniu ndauh pumc swna neih khat glorified body khou ringcthau dat puni de. OT tuang saints ni kazauh puni, tribulation tuang saints ni kazauh puni. Mi khou tei rapture mpeyna sw ku puni. Kumna zaeng sei Poubauhmei Jisu Khrista rui saloumei hei, ai sei, Martha rui ata guang nian the, nang ringc bam nang guang zay ta kaina Lazarus si thei lak ni tuang e, apu ning Lazarus si thei lak ni tuang e. Aniu tuang lungning khou na sei mi tei kumna, mping ram lana tabui tuang Lazarus thei lak ni tuang tiki Jisu Khrista guang zay the, Jisu Khrista bammei the, Jisu Khrista guang nian ti khou de tw bam nuh e. Tiki katuang purpose, katuang Jisu Khrista guang nianmei, ram di Lazarus theihmei tabui tuang khang cho twmei ganv khou mi tuang miracle, mi tuang hym hei tidaih khang mi hei guang tuang e ti tuang e. Nzianmei nunc, nang khang asei lani bammei tamhmei, lani bammei tamcna bammei, agunna bammei guay tei guang tang nian the twna nang sei Martha kumna nang ning bam nuh e ti tuang e. Nang ning bam tuang ni, Martha kum ning bam nuh e. Tiki Ravguangc hym tidaih khang bam nuh e de. Sei nang ta ti lungc gay nianlou bammei, nang tuang laina hei tisu tinu salou bammei, nang khang khiu khing gaymei, kaisam building gaymei Ravguangc rui tiguang nianloumei, nang rui lani tam nina bammei Ravguangc rui tiguang nian bammei hei, nang khou akhat Ravguangc rui na swn thanlou khang ni, Ravguangc hym tidaih khang akhat thu tamhmei nai tana sei nang khou, nang rui ningmei khou, nang rui chwnmei khou, kaganv nang lanimei ganv khou guang tang makmei tei Ravguangc rui na sei me, Lazarus tuang panty khou, Lazarus ta theilou bammei hei titheih mak nuh de, tiki titheihmei hei, Lazarus thei bammei hei Ravguangc hym lwmloumei nunc guay neih khat tu suaimei na ringcthau dat puni e twmei tuang tilianloumei. Hei tang khou rui na Ravguangc tuang hym khang kadaeng khou bammei nunc guay tei kabangc khou pac kei the, aniu how puni. Nangniw lwmmei thei nangniw Ravguangc tuang hym how puni twna sa se. Nangniw lwmmei thei Ravguangc tuang hym how puni. Nang ni sei nang khou Ravguangc rui nang khou talou nianna bammei, nang ningmei ganv khou swlou nung bammei kummei tei Ravguangc rui nang khang tang ngammeipu de twmei tuang nang lwmlou the, nang khang Ravguangc tuang hym, nang tuang Ravguangc hym khang, nang Ravguangc tuang hym how puni ti tuang e. Verse 40 khou tei, 41 khou, kaniw rui ravkham tau tei laanc pat the twna sa e. Khoutei Jisu tingkhauh thangc zauc thauna sa the, He Apu, nang rui alat chulou bammei akhang rui, nang rui alat chulou bammei khang rui nang ta thuanc ku e. Verse 42 khou, nang rui alat chulou tan tan bam de twmei ai thay e. Tiki nang rui ata ndiu guangmei tuang e twmei mi khou bammei guay hei lwm khang, si, mi khou bammei kadaeng khou zaucna bammei, lungc bammei guay tei lwm khang, kaniw khang ai mi hei sa tuang e. Kakhang rui mei kadaeng khou bammei nunc guay Jisu Khrista ta lwmlou makmei, maansei nunc guay ta lwm khang ni kamei sa tuang e, mi taanv tuang e ti tuang e. Kamei rui mi hei salou lana, kau ranna, Lazarus, pat tho, twna sa the. Verse 42 khou tei, Lazarus tei kaphay kabaanc phey nuai rui kasiatlouna khatni kazau phey zay rui duamlouna pat the. Khoutei kata rilou tina tat tho twna Jisu rui sa the. Verse 45 khou tei the taw salou nimei ai. Meri daeng khou guang bammei nunc tei Jisu rui taloumei tei how lana kaniw meic mpeyna Jisu khou lwm the. Si, asei Lazarus tuang panty thei lana, Poubauhmei Jisu Khrista Lazarus pat tho twna kau lana Lazarus tuang panty tiringlou ta kamei tei how rapmei ganv khou Martha khatni Meri daeng khou maansei guay rui na azuh nai bammei guay tei thow rey khou thu kamei mi tuang miracle how mak san Jisu Khrista ta lwm mak ge. Tiki sei mi tuang miracle, Lazarus ta tiringcthauloumei tuang miracle how rapmei ganv khou Jisu khou maansei lwmmei tei kasing gayna mbu ku kan e twna sa e. Kumzaeng khou sei mi tuang Lazarus tuang panty khou rui meic guayna khou ai salou nimei thu, lwm makmei nunc tei Lazarus ringcthaumei ta how lana lwm dat kan e ti tuang e. Mi khang tei sei Lazarus tei tithei bam tuang e ti tuang e. Jisu guang nian tiki na Martha rui sa bammei kiu, nang guang zay tei thei lak ni tuang e, nang guang nian ti khou rui thei tuang the. Nianmei hei kabah nai timei zaeng khou guang nian tuang e ti tuang e. Nang tuang panty khou asei nian bammei tei Ravguangc tuang hym tidaih khang nian bam tuang de twmei lwmna aniu khang thayna bam khou twmei meic guayna khou sei tuang passage kariakloumei tuang the. Sei nang tuang panty khou akhang Ravguangc rui talou nian the twna sei hei Martha le Meri kumna, Ravguangc nang guang nian ti khou rui tiki guang zay tei akhang kum ni tuang diki. Asei nzianmei nunc, nang tuang panty khou nang laa nimei, tamna bammei, kahawna bammei, kaisam bam nuh e, sandui silam bam, nang tuang service bam nuh e. Ramei tei sei nang tuang khiu khing bam nuh e. Ramei tei nang tuang sumei nuhmei bam nuh e. Ravguangc le akhang mi tingsang the tw bam nuh e. Akhang tigaylou nian the, akhou mi hei laatow nian the, ata tii lungc gaylou nian the. Ravguangc tuang purpose khat nai tina, nang tuang panty khou sei kaganv laa sang bam tuang e. Lungning tang khin ri khou, Ravguangc khou lwm o. Ravguangc rui na sei, Lazarus tuang panty khou miracle taanv dai talouna kata tiringcthauloumei ganv khou Jisu Khrista ta lwm makmei nunc, maansei ching ching rui Ravguangc khou lwmlou kamei tei kum, nang tuang atuang panty khou ni sei guang nianna bammei, ai laatow nian the, ai mphang nian the twna aniu lungning khou pian makna bammei, lungning katuakna bammei guay tei Ravguangc ni ningmei kaganv chamei ganv khou suai makna nang khang talou puni de. Lungning tutmei tuang makna aniu khang thayna, nkhwan thayna tagu khou twmei guay ni khou kariakloumei tuang the. Chuloumei guay khou sei akhang nian the, Ravguangc ni talou nian the twmei tei ram makmei, suai makna nei kha Ravguangc ni khang talou puni. Mi nungc kiu ai ni Ravguangc hym tidaina lungc puni de twmei tuang lungning chwn tei nai lana Ravguangc hym tidaimei nunc sw khou na kariakloumei tuang the. Zauclou bammei, kinglou bammei guayna khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kaniw tho. Amen.